Hello bayap song haino norok jotono no tinini ketal video lamsogo bayap song tinini video ang sanamu chungmake haise chini Tripura haste no salsa kusung khlai bumung khaiti sanai chini bukhuk SOURABHEE DEBBARMA India Idol winner bo haino hai agini haike chitchat open khlaika norok bo taisa bini chitchat open khaimani ketal video rok miss khlaiawi nainani tapok di amo kaisang norok ni thani koimung tai kaisa kokhin ke chini bairumi songni kaisa yarung musical bodol ni tongo aro bo gan rosabui rehearsal khai tongo bini sakni rosabjak oani bukha norok bo o music video nukhna ni angkha khlaio tai kaisa kang belai keno tongthogi ma tongo chini bairumi songni yarung musical bodol rok bai band rok bai khabaksa khlaio samung khai tongmani nugui enke haike no ongna nango joto jaga no chung khabaksa thansa ke tongnani enke norok bo kisa khnawi enjoy khainai di chini bukhuk SOURABHEE ni rehearsal khaimani ursamung rok tai yarung musical bodolni music tammarok thokisa norok live rehearsal kisa khnari hambai tai kaisa kokhinke omo video no norok sajake like subscribe te share khaina tapok di hambai।